Evet, bugün haberimize konu olan yerdeyiz. Arkamda gördüğünüz bu bina, daha doğrusu bir dubleks yazlık ev ve yanmış, kül olmuş durumda adeta. Şahan ailesi tüm birikimlerini bir araya getirerek bir ev sahibi olmak istediler. Ve bulunduğumuz yerde Eli sitesinde bir ev almak istediler. Gittiler, emlakçıyla anlaştılar, yapan müteahhitle anlaştılar ve bu evi aldılar. Bu evi aldıklarında işlerini güzelce yerleştirdiler. Rahatlıkla huzur içinde oturacaklarını zannettiler. Fakat evin tanıtımındaki reklamlarını seyrettiklerinde emin, evdeki yanan şöminenin bir odun şöminesi olduğunu seyrettiler, anladılar, biliyorlardı ve şömineyi kış gelip havalar soğuk da yaktıkları zaman şöminenin öyle olmadığını fark ettiler. Ve biz de şimdi olayın geçtiği evin önündeyiz. Dolaşıyoruz. Vahim durumu gördük. Şöyle bir dolaşalım, içeriye de bakalım diyoruz. Evet, evin içindeyiz. Maalesef artık buraya ev diyemiyoruz. Dediğimiz gibi hayalleriyle kurdukları eve yerleşmek, huzur içinde oturmak isterken evin şu andaki durumu bu vaziyette. Oturulacak ve hayaller kalmamış vaziyette diyelim. Evet, bir de sizden dinlemek istiyoruz olayı. Nasıl oldu? Biz 2 tane evimizi satıp üstüne biraz da borç para aldık. Bu ev önce biz YouTube reklamlarında gördük. Şöminesi falan hoşumuza gitti. Dekor hoşumuza gitti. Güzel bir evdi. 2 evimizi sattık. Üzerine de bir miktar borç para alıp Deniz ve Dilaver Demir'den, Elit Emlak'tan bu evi kendi şahsi ofislerinde aldık. Ondan sonra biz hatta özellikle de sordum kendilerine, bu şömine çalışıyor mu? Ben daha önce şömine kullanmadım. Çalışıyor mu diye sordum. Tabii ki bu gerçek bir şöminedir. Odun şöminesidir ama kömür kullanmayın, is olur dediler. Tamam dedim, ben de arkada göreceğiniz gibi 1. sınıf odunlarımı, çıralarımı aldım. Her gün şöminemi temizleyip yakıyordum. Yaklaşık 45 gün yaktım. Fakat olayın olduğu gece saat 9:20 geçiyordu, 16 Ocak'ta. Sesler duymaya başladım. Hava da çok soğuktu. Sağa sola baktım, acaba yemek mi falan diye. Kafamı kaldırmamla beraber çatının cayır cayır alev aldığını gördüm. Zaten ondan sonrası tam bir trajedi. Bir anda her şey allak bullak oldu. Hanım hemen hızlıca dışarıya attım. Ondan sonra da ondan sonra da itfaiye araçlarını aradık. 3 araç gelip söndüremedi. Tablo bu. Bu tablodan sonra geriye kalanlar bu işten anlayan da anlamayan da insanların söylediği bir şöminede nasıl ahşap kullanılıyor? Nasıl yalıtım kullanılmıyor? Neden içinde flexi krom boru var? Bir şömine normalde 1000 dereceye kadar dayanması lazım. Bu şömine yani hiçbir şekilde standartlara uygun değil. Süs şöminesi görünümlü bir şömine olduğu söylendi. Tabii yine de biz konuyu bir kişi aracılığıyla, hani ne olur ne olmaz dedik, bir kişiler tarafından incelenmesini istedik. Raporlarda 10'da 10 kusurlu çıktı. Sadece şömine değil. Evde de bir sürü kusur çıktı. Fakat işte bu şömine bizim 20 yıllık emeğimizi, 2 evimizi diyeyim, geriye getiremeyeceğimiz, manevi olarak bize karşılayamayacakları her şeyimizi götürdü. Biz doktor kontrolündeydik, ilaç da kullanıyorduk ve en kötüsü de yani o ilk 2 ay yalnız bırakılmamız, hiçbir şekilde muhatap kabul edilmememiz. Bize bir gün sonra gelindi buraya öğlen vakti. Ben size işte evin ahşap olduğunu söylemiştim. Tabii ki ev ahşap ama siz bize evin şöminesinde ahşap olduğunu söylemediniz. Bu şekilde sorduğumda da ben buraya suçlanmaya gelmedim. Siz bir şey yapabilir misiniz? Biz bir şey yapabilir miyiz? Bir şey yapıyoruz, yapabiliriz demiyoruz deyip kalkıp gittiler. Hemen enkazı kaldıralım dediler. Yani oldu. enkazın kaldırılması hemen istediler. Daha sonra avukatımız vasıtasıyla kendisi de size anlatacak. Bir kişi talebinde bulunduk. 5 gün sonra gelen bir kişi heyeti evi incelediklerinde maalesef bizim aldığımız ev olmadığı gibi birçok hatası çıktı. Şimdi itfaiye raporuna göre şömine kusurlu mu bulundu? Evet. İtfaiye raporunda da şöminenin ahşap olduğu, çatıyla çok yakın olduğu, içindeki izolasyonun hiçbir şekilde görüntüsel olduğu, işe yaramadığı, nizami olmadığı, Büyükşehir Belediyesi'nin yani itfaiyesinin vermiş olduğu resmi raporda da bacadan yangının kaynaklandığı,
herhangi bir kimyasal kullanılmadığı raporlarda da belirtilmiş. Yangından oluşan mağduriyetten ötürü aile yargıya başvurdu. Biz de bu konuda sayın avukatımıza bir danışalım, ailenin avukatına. Bu süreçten sonra ne oldu? Siz yargıya başvuruldu, bilirkişi raporları çıktı. Ne yaşandı ondan sonra? Öncelikle olayın olduğu gece taraflar müteahhitle beraber bir konuşma gerçekleştirdiler. Mağdurların da söylediği üzere ne yapabiliriz, işte siz neler yapabilirsiniz, nasıl adım atabilirsiniz şeklinde bir konuşma oldu. Ardından tabii bu konuşmadan bir netice çıkmayacağı anlaşılınca oturduk düşündük. Burada yapılabilecek en makul şey Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurarak bir tespit, bir keşif yapılarak bilirkişi raporunun tutulması. Bu yangından sorumlu kimler, bu yangına sebebiyet veren olay nedir şeklinde. Biz bilirkişiye başvurduk. Bilirkişiye başvurmadan önce bu Elit Emlak Grup şirketinin müteahhiti Dilaver Demir'i şahsen aradım. Dilaver Bey dedim hani bu konuyla alakalı bir görüşelim, mağduriyet ortada. Biz Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurduk. Bilirkişi raporunu bekliyoruz şeklinde. Kendisi bu olayla hiçbir alakasının olmadığını, sorumlu olmadığını tarafıma iletti. Avukatımla görüşün, o size dönecek dedi. Avukatı bana bir dönüş sağlamadı. Ardından bilirkişi rapor için olay yerine bir keşif heyeti geldi. Keşif heyetindeki hakim hanım da çok şaşırdı. Yani ben yangın olarak düşündüm de belki bir odanın bir kısmı yanmıştır diye düşündüm. Hani ev tamamen kullanılamaz hale gelmiş dedi. İnşaat mühendisi, elektrik mühendisi, makine mühendisi hepsi bir inceleme yapıp bilirkişi raporu oluşturdular. Bilirkişi raporu neticesinde sorumlular ve yangının sebebi ortaya çıktı. Sorumluların 5 tane sorumlu kişi vardı. Elit Emlak Grup müteahhiti Dilaver Demir, Ay Yıldız Yapı Denetim Firması, Mimar Necla Hanım, Necla Sarı Yılmaz, birkaç tane isim daha var şu an tam ezberimde değiller. Onlar sorumlu olarak tespit edildi. Yangının da şömine hatası, şöminede kullanılan bu kauçuk yani bir ateş tutturduğunuzda hemen yanıp tutuşabilecek malzemelerin kullanıldığı, kesinlikle ısı yalıtımı vesaire kullanılmadığına ilişkin bir rapor çıktı. Biz bu rapor istinaden ihtarname çektik karşı tarafa. Hep iyi niyet gösterdik. İhtarnamemize bir sonuç gelmedi. Ardından ihtiyar arabuluculuk başvurusuna bulunduk. Hani oturalım konuşalım. Çünkü burada mağduriyet ortada. Biz bir an önce bu enkazın kaldırılarak evin yapılmasını ve müvekkillerin hani bir mağduriyetin bir önce giderilmesi için gerekli adımlar attık. İhtiyar arabuluculuk görüşmesinde de yani uzlaşma sağlayamadık. Arabuluculuk görüşme tutanakları içerikleri gizlidir. Şu an ne konuştuğumuzu ifade edemiyorum. Öyle olunca mecbur tazminat davası açtık. Maddi manevi tazminat davası açtık. Tazminat davasında davalı tarafın cevap dilekçesindeki yazılan olan hususlar gerçekten güldürücü vaziyette. Müvekkillerimin kimyasal atık kullandığını, kimyasal atık kullanarak ısınmayı sağladığına ilişkin bir cevap yazmışlar. Kimyasal atık kullansa şu an biz burada olamazdık. Tamamen burası enkaz olurdu. Tuz buz olmuş olurdu. Ardından müvekkillerimin işte enkaz altında bulunan özel eşyaları girip yangın esnasında aldıkları işte altın almışlar, para almışlar falan bu şekilde iddialar var. Yani şöyle bir durum var. Sonuçta bu vatandaşların evi yandı. Buradan ne alabilirsek, ne koparabilirsek, yani neyi kurtarabilirsek kârdır mantığı her vatandaşın yapacağı şeydir. Yani bunu bu şekilde vicdansız bir şekilde kullanmak çok yanlış oldu. Yargı sürecimiz halen devam etmekte. Fakat şöyle bir durum var. Elit Emlak Grubu'nun müteahhitlerinden Dilaver Demir bir siyasi partinin il yönetiminde bulunuyor. Kendisi şu an orada görev yapmakta. İster istemez üzerimizde bir siyasi baskının olduğunu da düşünüyorum. Çünkü biz bu süreçte özellikle bir oyalamanın olduğunu ve herkesin üç maymunu oynadığını da görmekteyiz. Çünkü bir sene geçti. Bir sene boyunca biz açıkçası çok bir destek göremedik kimseden. Yani kendi çabamızla bir şeyler yapmaya çalıştık. Yargı sürecine inanıyoruz. Yani yargı sürecine de bir sıkıntı gelmesin diye biz bir sene boyunca hiç basına konuyu iletmedik. Baktık ilk duruşmamız oldu. 13 Ocak'ta ilk duruşmamız vardı. İlk duruşmamızdan sonra dedik biz en iyisi basına verelim. Çünkü karşı taraf 3 maymunu oynuyor. Ve halen böyle ilginç iddialarda bulunuyor. İşte kimyasal atık kullanıldı. Ondan sonra sebepsiz zenginleşme amaçlarındalar, para koparma amaçlarındalar diye müvekkillerimi. Ki biz karşı tarafa gönderdiğimiz ihtarnamede bilirkişi raporunda çıkan maddi zararı kuruşu kuruşuna talep ettik. Hatta bundan daha düşük bir miktar da bize verilsin. Hani müvekkillerim kredi çekip ya da arabalarını satıp bu evi yaptıracaklar diye de ilettik. Yani bütün iyi niyetimize rağmen bir uzlaşılma sağlanmadı. Bahsettiğimiz firma mevcut bölgede zengin bir firma. Maddi durumu çok iyi olan bir firma. 30 yıldır çünkü bu işin içinde. Yani bilirkişi raporunda çıkan zarar tespiti 517.000 TL civarında ki onlar için bence hiç böyle bir zarar verecek nitelikte bir miktar değil. Çünkü kendileri şu an
Ege bölgesinde olsun, Aydın, Didim, Kuşadası birçok yerde halen inşaatları devam etmekte. Yani müvekkilleri bu durumda maddi manevi gerçekten çok yıprandılar. Kimse bizim yanımızda durmadı bu konuda. Biz de bu konuyla ilgili basına iletelim ki insanların başına başka böyle şeyler, benzer şeyler gelmesin. Şöyle de bir durum var. Diğer binalarda da benzer hatalar ve sorunlar bulunmakta. Şöminenin bulunduğu yerde işte açılmanın olduğu, işte yağmur suyunun aktığı ve benzeri birçok hususlarla da karşılaşıyoruz. Hatta müvekkillerimin 3 tane komşusu kendi imkanlarıyla şöminenin olduğu kısmı düzelttiler. Bir tane komşusu bu olaydan sonra evi sattı gitti. Yine aynı şekilde diğer komşusu evde tadilat yaptı vesaire. Yani bunlar hani olacak şeyler değil ama başımıza geldi artık yargı Şimdi sürecinde. evin bir sigortası yapacağız. yok değil mi? Evin Hayır yok. sigortası yok. Hı hı, yok. Yani dolayısıyla bu yangın yani bir şey getirmedi. Tabii. Yani şöyle sözünüzü kesiyorum. Bir sigortası olsa hani yansa sigortadan para almak için yaptı deseler hani tarafsız davrandığımızda belki mantıklı bir iddia olabilir. Öyle bir durum da yok. Evin yangın sigortası da yok. Yani işin Şimdi acı aile tarafı. dışarıda kaldı. Hı hı. Eşya yok. Evet, hiçbir şey yok. Bu emlak firmasından da herhangi bir Hayır. hani bir sahiplenici bir olay, Yok. bir yer temini falan Hayır. hiçbir şey yok. Hiçbir şey gelmedi. Müvekkillerimin hiçbir şey kalmadı. Bütün beyaz eşyaları, şahsi eşyaları yandı. Birkaç tane kazak, birkaç tane ayakkabı kurtardılar. Şu an merkezde eşyalı bir evde kirada oturuyorlar. Müvekkillerim kendi ailesi biraz tek tük yardımlarda bulundu. Ama mevcut firmadan işte gelin şu evde oturun. Yargı süreci boyunca sizin kiranızı karşılayalım. Eşyalarınızı biz hani yarısını siz verin yarısını biz verelim gibi bir iyi niyetli teklifte bulunulmadı. Herkes üç maymun oynuyor. Hiç kimse bir şey konuşmuyor. İtfaiye raporu zaten belli. Hı hı, Nereden evet. çıktı Evet ki? evet. Herhalde diğer evlere de o zaman emsal bir Hı hı. karar oluyor. Tabii. Yani herkes şimdi kendi tedbirini kendi mi Tabii alıyor? tabii herkes kendi tedbirini Bu kendi firma alıyor. bunu da yapmıyor o Yok zaman. hayır bu firma bunu da yapmıyor. Herkes kendi tedbirini şu an kendisi alıyor. Ailenin Durum durumu zor. Teşekkür. Evet son kez biz tekrar aileye dönmek istiyoruz. Ne istiyorsunuz? Yani ne yapılmasını istiyorsunuz bu saatten sonra? Şöyle söyleyeyim. Önce 10 saniye farklı hayatımız kurtuldu. Geç saatte olsaydı şu an sizle röportaj yapıyor olmazdık. Yaşıyor olmazdık. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyorum. Ve bu insanların cezalandırılması ya da bize bu konuda mağduriyetini giderilecek yapılmasını istiyorum yani. Giderilmesini istiyorum bir şekilde. Ne konuşacağımı da bilemiyorum. Gerçekten şokunu hala atlatamadım. Gördüğünüz gibi çatı tamamen yok. Ev yok. Benim 30 yıllık çeyiz eşyalarım yok. Yemek yaptıklarım ya. Benim. Bunun gerisi yok. Astım hastasıyım. Orada ilacım yatıyor. Kısacası aile bu duruma getirilmenin mağduriyeti